Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-oni rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang, Shillong Literary Festival-ko oprake on·angaha. Asosongreo 100 Drums Wangala Festival-ko ong·atanga. Chu·gimikgipa koborrang, Sombar salo Meghalaya a·dokni skotong minister Conrad K Sangma, Shillong songjinmani Wards Lake-o Shillong Cherry Blossom Festival 2022-ni bak gita gnigipa Shillong Literary Festival-ko oprake on·angaha. Ia Shillong Literary Festival-ko oprake on·angani somoio a·dokni skotong minister jinmana aganprakengon ia bilsio Wards Lake-o nitobegipa cherry pul bibalrangchi ia Literary Festival-o chanchirimanirangko nitobatatgen ine parakangaha. Meghalaya a·dokni nitoanian ia salgittamna ong·atenggipa festival-o bak ra·enggipa dingtang dingtang poido segiparang, kitap segiparang aro doka dama changgiparangko an·sawatatgen ineba Conrad Sangma agandapangkuaha. Asosongre Bajengdobao 100 Drums Wangala Festival ong·atanga. Dr Mukul Sangma ia manianio bakko ra·angaha aro ua A·chik ja·rik bewalrangko tange rakkiangna nanga ine agankupatianiko on·anga. Ia manianio tom·bagipa manderang name knatimrikangaha aro ia manianio an·senge katchae bakko ra·angaha. Shri Ashish R Marak, Shri Tengrak R Marak, Shri Hauchester, Shri Silsrang Sangma aro Shri John Maner Marak uamangba ia manianio dongpae bakko ra·angaha. Iarangko ripingna nanggen, iano on·gimin bilrangko an·ching gimatengjok, gualaengjok. Anga changsa nokmani sa·rao bichal ka·achi iange niaha. Da·ode angni chonmitingo, nimitingo, nokmani bichal ka·ao dingtangmancha rae ratgipa katta ma·rap ma·rap, A·chik ma·gitcham pagitchamni dongimin niam ritiko pe·na man·a, rae ratna man·a. Da·oni chasongo dongpaoa. Chigrangjok. Changgipan dongangjaengjok. Uni gimin iarangko practice ka·jani a·sel changangjaengaha. Na·simango baditana kingking nokmani sa·rao, bichal ka·ao, ma·gitcham pagitchamni niam ritio pangchake, niamna kene, niamna bame on·enga angade uijane. Nokmana on·gipa bil, nokmani court-o dingtangmancha bichal ka·ao, ia nokmana bame on·gijagiparangan bang·batengjok ine anga knaenga. Indide, an·ching an·tangtangan an·chingna on·gimin bilko gimatgiparang ong·na sijaengama? Iako name chanchirimbo angni ka·sara ma·aparang aro chadamberang. Uni giminsa, an·chingni niam riti, an·chingni culture, an·chingni way of life, an·chingni tradition, an·chingni customary practice, an·chingni customary law. Ia gimikko pangchakesa, anga mingsa example-ko on·atna sikenga. Jensalo ia Supreme Court, an·chingni ia a·dok chigani nokgipa ong·a pangchake, an·chingni a·dok chiga nokgiparang a·ani ning·o gamjin donggipaba chingni ong·na nanga ine krengaha, uno Supreme Court rae on·aha. 2019-o angni sorkari dongmitingo anga Government of India-na seata. Koilani bidingo jensalo NGT coal mining-ko scientific ong·gija niamo pangchake koila chu·jaode man·jawa ine jensalo ban ka·aha. Uno dingtangmancha ia niamo pangchake mining plan-ko tarina nanga ingipa donga. Ian da·alna koborrang ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela.